malah di jalan soto tetangga atau di jalan turun lainnya ete jus bayi jalan turun orang kasadonyo nyobao malah ke rumahnya gak tinggal dia dake tapi mungkin berjalan pulau lek ke rumah tu ndak bisa oto malah dibawa ke sini jalan gak ketek malah ke rumah tu untung malah teka dialah samu berjalan ke sadonya lemai sedang berjalan malah mau tayu Pak turut terliwati oh ibu dengan kamulah jadilah lamu kampung luar tinggal memang lamu kampung bertinggal baik anak kalau dia ndak lamu kami di kampung ambil 5 tahunan ku baik anak katanya baik tu juga para sayang malah rupoiko baik tuana katolio de untung bana nampang alang lawasera malah anak dagang anak jomande laba pisah tadi malah dikadangi oh iya lati garentene malah di rumah tu rumahnya malah kok dia tongkan yo baru malamu labur pulau dipandangi baik tuana rumah ete jus bayi satu tibu malah di rumah tu naik ate rumah kasada suruh duduk malah sekutiko sama duduk di lapiak pandan satu lah duduk di lapiak pandan indah mana malah kopi tu susu tetalu pun kau ndak ada air putih lu malah tak anjur di Bakato pulau malah suami liau kaninya malah si Alimudin depak dokter satu jemal parawat minum lain entarata satunya sawi rupo itu nangadi apa ya pak sabananya nan sabananya kami kasih ko bukan mencari ya bukan lo mencari nasi kami rela malah ya ibu oh baik tuana malah katoinyo de untung teka dialang tak lamu malah sawah katu itu mencari kiri yo kanan memandang malah sekutiko nampak lah gambar nanti dinding di Tapana
pana wala siali bakri kironyo namu adolo nadi sinan bak namu siali bakri sadang baumu adolu katwi tuinyo malah 3 tahun nekete baumu baru setahun oba itu banan kadi bilang deungkang lata kadiala petanyo kaninyo dokter Ali Bakri oda ngadi ibu nang sawananyo iko siya ko buka trenyo nang kete siapo pulo di balakangnya siawana ko itu malah nang karisaku itu malah nana ibu pak namu siali Bakri nang kete pak namu Pirma oh itu bapaknya di balakang itu wana katoinyo itu nani ibu malah nani muko pak itu malah katwete yus paijan tapi dek malam malah nasib kami di kampung paya bau sau pai kami karantau dan sansaro juonya naik badan kami Tuhan sansaro juonya nak badan kami mamati bapaknya di rantau orang iyo di daerah malah sungai Gemuruh di ladang malah kami bersansaro sajaklah bapak lah mati malah di ladang orang ambu bau anak keduanya jalan kaki malah menuju tapan baitu bana kok dietong dek malang yuo di pajalanan oka menuju ke sungai Panu ndak bisa ditahan lagi mau tinggal malah di bukit sungai Panu oba namu bukit malah ukatu itu bak namu yo bukit limau sayang Tuhan sudah itu ambu lawaran ke tawi malah ke sungai Panu anak kete malah upi sier malah pailo inyo di bau reng oh di bau camat sungai Panu langgadang diambil bupati Padang Pariaman nambak namo Ali Bakri yengi kayu lainnya kaduanya ndak nalain lo kiro nawantan madekan ruang mana wala nawantan samu manangi dia teru manangko mande awak mana joiko ado ju apa tu dulu menyawi lain bilang mande ambo tapi dapi awak bertamu kini bertamu rupo iko mandei awak tahu si cerek malah tengah sawah tu badare malah sularonya dari kete mande awak berpisah de umur panjang mande
Erma pun wa itu yo panjang pulau dulu memikir laraso kama kawacari kini watamu rupoiko lasamu sanang kasadonya tuene ini wa itu malangak kandong kaniyo siali bakti sarato yupi erma Bapak yo yang indah adonaniko kumaumpamu bapak uyang sarato mana iku ampamu malaya kandong erma kondak lainnya menyelamat kawani balung kawat tamu bantu iko onakan duenge lasanang raso di dalam hati rasaju raso dalam pikirannya deinyo malasi erma lajalinyo waso waradik kakak naninyo si doktor algi bakti la tahu waso sabai ayah samande tentu ndak bisa do lewat tele-tele ndak bisa gara-gara tak bisa dorupo biasa baradik kakak malah badan nyonet tenei ini bak itulah di mande bakat torot-tor alibati Batanyo amo kamande le adu komande malah selain di kota nawa kok itu yang enak batanyo kok itu nangka disawi ndak ado dole nak tanah katoinyo tanah pusaku nanda olu salamu mande kian kamari lanyo gaden di mama wirang onai jalan itu yulena nabatanyo salamu mande di rantau udang labat kato mama pusako gitu ado nama yuwa ado nama gaden na ado bisa diaro dolena katoinyo mandanga sarupo itu kalau lah jale mande rupo itu kini ba itulah katoinyo piek sier majan ditanyo yuwa pusako itu cari tanah malah nanggak jake di jalan gadang bangun rumah untuk mandi kakak Rundang sudah etong sasuwe kini wa itulah dia kandang kalau piladang nang kababelo katukuran ada lorimu itu memang sangitnya ngelot bau sao badan kita